Hej, tikilluaritsi Miss Dalager vloggimut. Ullumikkut pisiakka eqqartussavakka, ilai qangali pisiaraakka kisianni ilanngutinngitsoornikuullugit, taamaammat ilanngutissavakka aamma uani nuannaarutigisanni, decembarimiunnguatsiarpoq. It's Judy Time saqqummersitsivoq palettimik BH Cosmeticiminngaanniit. It's Judy Time imaattuuvoq, It's Judy Life vloggertartoq, ullut tamaviisa isiginnaartarpara, immaqa ukioq ataaseq sinnilaarpara, immaqa ukioq ataaseq qaammatillu sisammissaat ullut tamaviisa isiginnaartarpara. Ukioq naallugu ullut tamaasa saqqummersitsisarpoq 10 minutsimik 20 minutsimut takissusilinnik, nuunuuteeraqarpoq juuliaannamatilik, inequnartorujussuuvoq, massakkullu naartulluni marlulissanik. Taava saqqummersitseriarmat pisipallappunga. Imatut isikkoqarpoq, plastikkeerartaqarpoq ukuttartaaniit, massakkut aamma atorpakka, aajuku qalipaatit atorpakka. Taava ammaraanni imaattuuvoq, qanormaa, karsitut sanaaq. Tarrakkat nakkartoq. Tassanilu soorlu qalipaatit iluaniipput, taavalu tarrarsuutitaqarluni angalassalluni iluarunartorujuuvoq. Logoa uaniippoq, taavalu "Natural is beautiful, but makeup is glam." Torraasorujummik mottoqarpoq, uanga nuannarisorujussuusanni. Uanga pinnersartuaannannginnama ullut tamaqqissaavisa. Taamaammat pinnersarsimariaraangama arnarpalunnerusutut misigisimasarama. Taava neutraliusorujussuupput qalipaataatai, una qillarissuunngilaq, highlighteritut atortarpara, imanna qaamariarama imanna ersarinnersaanngilaq uani, kisianni aajuna ersippoq, kusanartorujummik highlightertarpoq, ullumikkut aamma atorpara. Taava tullia sukkulaajusaq qaamasuuvoq, kissalaarnerulaartoq, sungiusimasannik sanilliullugu. Taavalu aamma atorpara ullumikkut, qanormaa, transitionitut atorlugu una. Taava sukkulaajusaq tullia qillarissuuvoq, kisianni amimmi taama ersaritsiginngilaq qillalaarnera. Ilai qalipaatai attulaaginnarlugit malunnartorujussuuvoq. Taava una aappalukannertoq sukkulaajusaq aamma uunga ilinikuuara kissalaartorujunngorlugu. Taavalu sukkulaajusaq taartoq, aamma qillalaartortaqanngitsoq. Qillalaartuunngitsut en, to, tre, fire. Sisamat missaaniipput. Taava taassuma tullerivaa, taava taassuma tullerivaa ima sukkulaajusaq aamma taartoq nillernerusoq qalipaataa. Imatullu qalipaateqarpoq, kingulleq una. Taava kuulti atugara ullumikkut uani. Imatut qalipaateqarpoq, kusanartorujussuuvoq. Taava bronze tullia. Bronze. Naanerani aamma atorpara isinni. Una kuulti bronze. Taava una massakkut aappaluppasittoq takusinnaavat, kisianni qalipaataa qernertuuvoq, amimut nuukkaangami. Stregimik qaavatigut ullumikkut aamma atorpara. Taanna aappaluttoq qernertoq qanoq taassanerpoq. Qernernerpaajunngilaq tamani, qillalaartortaalu aamma ersippianngivilluni, naluara sooq taamaassimanerai. Taava Taava taakku qalipaatit pereermata, qalipaatigissartai pingasuinnaapput, lilla una qillalaartoq aamma. Lillartaa taama qalipaatiginnerpaatiginngillat, tassami qalipaataa nuiasuujunngilaq, uteqattaaqqaalaarlugit aatsaat nuuttarpoq, aajuna tungujornerusoq lilla. Una. Taava una katannikoq tungujartoq. Kusanartorujussuuvoq kisianni qalipaataa nuussinnaarpianngivippoq. Imaasioraluarlugu. Sivisuumilluunniit taamaasioraluaraanni qalipaataa nooqqatuttarpoq. Taavalu isinut nuunnissaa ajornartorujorujorujussuulluni, taanna sivisooriumik imaattoreeraluarlugu. Taannartaa kisimi minusiuvoq. Masatserlugu immaqa ersarississinnaaneruvoq, kisianni uanga taamaattut atorsinnaanngilara. Ima taarserniarpara kataqqareeriarmat. Taarserniarpara pH, qanormaa pH palettinninngaanneersoq, immaqa bronze, immaqaluunniit arlaat qalipaat atorusunnerusara tassunga nuussavara, atorluarneruniassaakka una palette. Kisianni pitsaassusaa ajunngitsorujorujussuupput atorluarneqarsinnaasorujussuullutillu. Taavalu mikisuarannguulluni saattunnguulluni manngerpasilluni. Qalipaataat atoruminartorujussuulluni sualummik similaartunut, ima piukkunnartorujussuuara, qaamasorujussuugaluarlunga, ullumikkut taakkuinnaat atorpakka aamma. Taava tulliit imaattut pingasut pisiarisarpakka, qaammatit pingasut missaat pigisarpakka taamaattut. Taavalu ima makkua piiarnissaannut uku atortorujoorusarpakka. Taamaammat akisuallaanngitsut pisiarisarpakka. Taakkununngaannerusoq atortarakku taavalu ilaanni amera orsupaluppallaaleraangat taassuminnga allartersinnaasarluni, kisianni ermittarpara soorunami immikkut. Taava Makeup Geekiminngaanniit aamma tikisitsinikuuvunga, Makeup Geek YouTubemi aamma kanaleqarpoq. Nuannarineqartorujussuuriarmata, ima øjenskyggiutaa pisiarerusuummersimavakka, tikipput imannak isikkoqarlutik, qalipaatai tamaasa pereernikuuakka. Uaniippoq akimut ersipput, immaqa takusinnaavat. Qalipaatai tassani nuisanikuupput, taakkuttartaat pivallaanngikkaluarlugit. Una ilitsersuusianni takullattaareernikuuarsi, aajuna puua ilanngullugu pisiarivara Makeup Geekilu Z-Palettilu suleqatigiillutik sanaavat. Taannalu akimut ersittunik imaattortaqarluni. Taava qalipaatit qassimmaa pisiarivakka? Qulaaluat qalipaatit pisiaraakka, taakku pigeriikkakka ataasiakkaat piiarlugit uunga imannak inissinnikuuakka. Ilai MAC-iutikka tassaniipput, ilai Maybelline, ilai Rimmel, ilai Sigma, ilai Elizabeth Arden, ilai puigorpakkaluunniit suunersut, kisianni tamarmik tunuani allaqqapput, magnetiupput, imannak peeriaannaapput atiilu allattornikuullugit uani. Sunaluunniit atorusutara tigusinnaavara peerlugulu, imaluunniit nassarusutakka arlaat ilisinnaavakka ikaliartulerpatalu, qanormaa, immaqa ilai peeriarlugit skuffini ileqqasinnaapput, taava nassarusutakka kisianni nassarsinnaallugit. Sigmaminngaanneersoq aajuku qullerpaamiippoq. Taava aajuna qernertunik tamanit qernernerpaaq takunikuusara. Una Corruptimik ateqarpoq Makeup Geekiminngaanneersoq, takussuaq attoqqanngilara ilaa. Taava tuulaassavara. Aajuna. Taava iluamik imaasiulaaraanni qerningaarami tupinnaannarporluunniit. Taava assanut attuukkakku ingerlaannaq qernertorujorujussuusoq malugisinnaavara, aajuna sinnera suli taamarsuaq imaattoqqissinnaavoq. Stregit atortalerakku, gel lineri atoriikkama qaavatigut inissillugu qerningaarami sukkulaajusaq isikka qerningajattut sukkulaajusartaa ersarittorujussuanngortarpoq. Taava aajuna massakkut Prom Night atornikuuara ilitsersuusiorlunga. Taupe-uvoq qalipaataa, kusanartorujussuaq, aappaluangajassinnaavoq puuatigut kisianni taarneruvoq sukkulaajusaq sølvi aappalungajattorlu lillaangajattoq takuneqarsinnaalluni. Qillalaartuuvoq, kusanartorujuuvoq, qalipaatit taamaattut nuannarisorujorujussuuakka. Taava una tullia Glamorous, Glamorous kuultiuvoq, ullumikkut atunngilara, It's Duty Time-iminngaanneersoq atorakku. Taakku kuultiunera ukua assut qalipaateqarput. Attulaaginnarlugit ingerlaannaq imaattortarput, annertoorujussuarmik atuiniarsarisariaqanngilaq. Taava una Peaches, taama ateqannguatsiarpoq naak. Aa, Creme Brulee, Creme Brulee, transitionitut atortorujussuuara una. Annikinnerusumik atoraanni unatut inissingajassinnaapput qalipaatai, qillalaartortaqanngilaq, kusanartorujorujussuuvoq. Aajuna Creme Brulee, Creme Brulee, ima Glamorous, Prom Night, Corrupt qernertoq. Taava tullia Cocoa Bear. Taanna tusartarpara dupe-usoq MAC-imut, qanormaa, Soft Brown-imut. Una aappaluttorujussuuvoq, sukkulaajusaq, kusanartorujussuuvoq taanna atorlugu smokey eyes-itut. Taava qalipaat tullia eqqartugassara Mocca-mik ateqarpoq, una sukkulaajusaq taartoq, sukkulaajusaq una sukkulaajusarujuu, nillernerulaarpoq. Imaattoq, qanormaa, Soft, nej. Qanoq taanerpara aatsaannguaq, una Cocoa Bear-iuvoq aappaluttoq sukkulaajusaq, taava una Mocca-lluni, taavalu aajuku Cocoa Bear, nej, Cocoa Bear, taava Mocca. Taava una Unexpected, una lillangasoq, qanormaa, aappaluangajattoq, qasingajattoq, kusanartorujorujussuuvoq, atinik tulluarisorujussuuara, uanga eqqarsarlunga, soormita taanna ilaava. Start pack pisiarinikuugakku. Eqqarsarlunga soormita taanna ilaava qalipaataa pikkunaaruttortoq, aajuna kusanartorujussuuvoq transitionitut atorlugu. Ilimananngitsorujummik kusanartorujummik inerneqartittarpaa. Taava Shimma Shimma, qillaraartuuvoq, highlighter. Takusinnaavat. Imatut qalipaateqarpoq. Taava qalipaat kingulleq eqqartugassara, Drama Queenimik ateqarpoq, lilla taartoq, qillaraartortalik, aappaluarpasipput. Taannalu ima smokey eyesinik kusanartorujussuullutik. Smokey eyes qernertut uanga atussallugit tulluarivallaarneq ajorakka isikka peqittarfiit peqqutaallutik. Aajuna imannak qalipaateqarpoq. Nuannarisorujussuuakka, atoruminartorujussuupput taavalu puua nuannarisorujussuara kajugarsuugamik, kajugarluartarlutillu, kajugarsutaanut uku ikkunnikuusakka tamarmik kajugeqqalluarput, kussartikkaluarukkilluunniit nakkartussaanngitsut. Ernumananngitsorujussuupput. Taava kisianni pigeriikkakka uku ikkussuunnikuusakka piiareerakkit, qinngarnartorujussuuvoq, takusinnaavasi sukkut tamaana imaattoq, qanormaa katagartittuartaalaarsimagikka. Kisianni massakkut atorlualerpakka uku qalipaatit ataasiakkaat atunngisaannaavinnikuuakka, atullattaalerpakka, allaat ilitsersuusianik atullattaalereerpara una qorsorpaluttoq. Iluarisorujussuuara sivitsorpoq eqqartorlugu, itinerusumik una Z-Palette Makeup Geekitalli itinerusumik eqqartortikkusukkukku allaffiginiariga. Tullianullu ingerlaqqissuunga. Taava taannguaq pisiariartorpara Matasimut. Eqqartornikuusara video kingullermi, ima Cliniqueminngaanneersoq Take the Day Off Makeup Remover. Aajuna takusinnaavat una killeqarpasippoq ukkuuna, taava aalakkaanni tamarmi imatut isikkoqalertarluni. Iluartorujorujussuuvoq, vatsinut imaattulaaginnariarlugu atortarpara. Eqqartornikooreeqigakku eqqartoqqinnianngilara. Taava ippassaq pisiarisara L'Oréaliminngaanneersoq Studio Line Texture Style imatut isikkoqarpoq. Imaattoq takuleriarakku nunatsinni, takunikuunngeriarakku tamakku, qanormaa, quleqqamminngaanniit ila pujattorujuusarami, taava nujaq aaqqinniarlugu ilungersunartorujuusarluni, soorlu ullumikkut uffarnikuuvunga ullumikkut qulinnikuullungalu, taava nujakka imaattornerani taama angitigilersinnaanngikkaluarpoq, una atorsimanngikkaluarukku, sprayuvoq. Kinertitsilertarpoq, kisianni ima kinertiginngilaq maajunnarlutik. Attorlugu suli uffaqqammerpasippoq, kisianni takusinnaavat attulaaginnarlugit ima pullaqqikkiartupallalertarput. Sprayerneralu qerattartitsineq ajorlutik imaattulaaginnarlugit tassa. Taamanna iluanaarpara, ullumikkut ilingasarlugu atornikooriarakku, taava aqagu eqqarsarpara ilingasarnikuunanga misilerarusullugu, sungiivillugit nujakka siaaqqasut taamaaligukkit suli aamma taama pullatsigisinnaassanersoq. Taamaammat unnuannarisorujussuuara, Brugsenimi 60 kroneqannguatsiarpoq. Taava uku tulliit ullumikkut misilerarpara una Dioriminngaanneersoq Pore Minimizer Skin Refining Matte Primer. Illuatungaannaani misilippara, illuatungaani iluarinerpaarpaasara, MDB Awardsinnannikoq, illuatungaani uani atorlugu. Una akisunerujussuuvoq, taamaammat sanileriisillugit qanormaa sinilliukkusuppakka. Taanna iluarunartorujussuuvoq, eqqumiitsorujummik, qanormaa kinissuseqarami kisiannilu pujalluni. Taavalu limited editioniminngaanneersut apuummata pisiariartorpakka, øjenskyggetaassooq asalereerlugit pigama internettikkut takugakkit, kisianni takugakkit isinni nammineerlunga pikkunaatsuulaarlunga qalipaataa normaliunermut makku BH paletti, assigiinngitsut palettinik nassaareersinnaammat qalipaataa. Uku kisianni una Liipa pisiarivara 774, Alegris, qanoq taasaraluarnerpaaq, franskit soqalussinnaanngilagut. Taavalu una aappaluttoq kusanartorujorujorujussuuvoq. Naa, naa. Allaanngilaq nammineq taanna aprilip nalaani aappaluttoq. Soorluli assigingajakkaa, taamaammat pisiarivara. Una nalunnginnakku una formilitaa ersarinnerujussuusoq, muiarertaqarnerugami. Taava kisianni uku siorna saqqummertut qanormaa siliunerullutik. Taamaammat eqqarsarpunga attuullattaalaaginnarlugu qalipaataa uuma immaqa angusinnaallugu. Aajuku taakku Liipi sanileriitsillugu ima isikkoqarput. Soorunami sanilliutissagukku aappaa akimut ersinnerujussuuvoq, aappaa qalipaataa ersarinnerujussuulluni. Taamaammat attullattaaginnarlugu atorusuppara. Taava Dioriminngaanneersoq liipi tipaa uanga ajorineq ajorpara. Tipilerujunnut qatsussinnaasarama, uanga Diori tipaat taamarsuaq tipeqarsorinngilakka. Taavalu una aamma takoriarakku pisiarerusuummappara. Dior Addict Gloss 772 Exquisite, Exquisite. Qanoq taasarnerpaat. Qillalaartortaqanngeriarmat pisiarivara, lip gloss uanga qillalaartortaqanngitsut nuannarisorujussuuakka, taavalu qalipaataa uuma lip glossi nalerlunga atorsinnaavara, liipinngikkaluarlunga qalipaataa ersarissorujussuugami. Una. Taavalu taalaarluni kisiannilu qaamalluni nuannarisorujorujussuuara. Taava una siorna immaqa oktoberikkunni nuisinngitsoornikuuakka nuannarisorujussuullugulu, takutikkusuummeqqavara assorujuk Travalo with Genius Refill, tassa tipigissaatit nassarusukkukkit nassariaannaavakka massakkut. J.Lo, qanormaa, atili, immaqa tipigissaatit pingajussaat pisiarinikuuara J.Lo-minngaanneersoq, ima infoboximi allakkumaarpara. Tipigissaataavoq, uani takusinnaavat qanoq immertigisimatiginera, massakkut ulikkaaqqagama ersippianngilaq. Immernialerukku, tipigissaat taakku matuaniittoqartarput, qanormaa toortagaa peerukku, taava uunga imaattussuaq, taava tassuuna imannak immerlugu, taava atoriaannanngorpat, taavalu nunguppat, nungulluareerpat, allamik immersinnaallugu, tipaa akulerussuunneq ajorpoq imaarussimagaanni. Tassa taakkuupput eqqartugassakka, video takisoorujussuanngorpoq, takorlooraluarakku naatsuarannguussasoq. Qujanaq isiginnaaravit, nuannarigukkulu abonnererniarina taavalu aamma likekuttoorlugu. Ajunngikkisi, qujanaq isiginnaaravit. Bye.